dziko la United States of America kudzera mu nduna wake owona nkhani zakunja United States Department of State yatulutsa chikalata ndipo mu chikalata chimenemo yatchulamo Malawi 4 amene ndithu adagwirapo maudindo osiyanasiyana a mboma kwa kumbuyoku ndipo anthu amenewa akuganizidwa kuti samagwiritsa bwino ntchito mphamvu za ofesi yawo komanso amapanga zinthu za katangale ndipo chifukwa ichi dziko la America lati anthu amenewa asadzakapondenso ku United States of America. Anthu amenewa ndi Renick Matemba amene mbuyo adakhalapo wapampando wa bungwe lija la Anti-Corruption Bureau ACP komanso chika chimenechi chatchulanso John Suzibanda amene ndithu adali wapampando wa bungwe lija la Public Procurement and Disposal of Public Assets PPDA komanso atchulamo wamkulu wa apolisi wakale George Kaija kupatirizapo atchulamonso Mwawi Kaluwa amenewa ndithu adali oyimira milandu ku polisi ndi anthu amenewa ndithu bungwe dziko la America lena kuti siwololedwa pakadali pano kuti akaponde ku dziko lija la United States of America. Ndipo sanamalizire pomweponso iwowanso akunena kuti anthu amenewa kupatikizirapo ndi anthu akunyumba kwawo amayi akunyumba kwawo kapena kuti azikazi awo si ali ololedwa kukaponda mu dziko la United States of America chifukwa akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale kuno ku Malawi. Ndi dziko la America lati lapanga zimenezi chifukwa likufuna kuyima pamodzi ndi Malawi kuti Malawi akhale dziko la chilungamo komanso dziko lopeza bwino poonetsetsa kuti anthu amene amabweretsetsa chitukuko mbuyo pochita katangale kuno ku Malawi akulangidwa ndipo kuti sakumasikiliridwa kuti adzingopitirizabe kupanga zinthu za katangale. Ndi ina Malawi mafuna kuti mutiuze kuti ganizo la dziko la America mukuliona bwanji, mukugwirizana nalo kapena mukutsutsana nalo. Feti pakhala ena amene akuti dziko la America lisamalowerere nkhani za maiko ena. Ndi inu mutiuze ndi comment section below kuti mukuona bwanji pa chikalata chimenechi chimene chatulutsidwa lero pa 17 April 2024 ndi dziko la America kudzera ku nduna wake wona nkhani zakunja United States Department of State.